Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. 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 Alhamdulillahil jalilul jabbar. Alhamdulillahil wahidul qahhar. Alhamdulillahil karimus sattar. Alhamdulillahil kabirul muta'al. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa ala jami'il anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Dumateng para bapak, para ibu, jamaah sedoyo ingkang tansah dipun rahmati dening Allah, dipun paringi pinten-pinten kanugrahan dening Gusti Allah, dipun mulyakaken dening Gusti Allah kanthi kanugrahan iman lan Islam, mugi ngantos dumugi ihsan. Lan ugi ingkang tansah kawontenani langkung rumiyin, monggo kita sareng-sareng ngunjukaken raos syukur dumateng Gusti Allah ingkang tansah nyurahaken, ngelimpahaken pinten-pinten nikmatipun, pinten-pinten kanugrahan dumateng kita sedaya ing dalem rinten pandharunipun, baik di waktu siang maupun di waktu malam, dimanapun kita berada. Semoga kita semuanya dijadikan oleh Allah, diberi kemampuan oleh Allah, baik lahir maupun batin, agar dapat mewujudkan syukur dalam bentuk perbuatan yang nyata atas limpahan rahmat dan nikmat tersebut yang terus Allah berikan kepada kita. Tidak ada kalimat yang patut kita ucapkan sebagai ungkapan rasa syukur kita kepada Allah kecuali kalam tahmid. Oleh sebab itu, mila kanthi mekaten monggo kita sareng-sareng nyekuraken kalam tahmid didasari kanthi tulusing niat, dipun dalaken saking ati, dikerasaken mawi lisan. Mugi kanthi menika Allah bener-bener mujudaken panyuwun kita, nggih menika
Allah ndadosaken kita minangka kawula ingkang saged syukur dhateng Gusti Allah. Kalau dherekaken mangke sareng-sareng kita ekoroken kalam tahmid biqauli alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa ala jami'i ummati sayyidina Muhammad wa ala jami'il anbiya'i wal mursalin. Dumateng para bapak lan para ibu jamaah sedaya, alhamdulillah kita tasih dipun paringi panjang yuswa, dipun paringi kesempatan ing dalu punika malam Jumat keleresan iki nek cara Jawane Jumat Kliwon tanggale malam tanggal 11 Muharram. Kita dipun panggihaken, kita dipertemukan oleh Allah di Masjid An-Nabawi ini, di Komplek Pondok Al-Mahdi, dalam keadaan sehat walafiat, dan semoga benar-benar sehat walafiat lahir maupun batin, jiwa dan raga, akal dan pikiran, jasmani dan rohani. Dan semoga Allah terus tidak bosannya olehnya membimbing kita, menuntun kita di jalannya, sehingga kita sebagai manusia atau hamba-hamba Allah yang notabene rata-rata baru sedikit mengenal agama Allah. Ini berkat bimbingan Allah, berkat didikan Allah, tuntunan Allah, sekalipun kita minim ilmu agamanya, tapi tetap dijalankan oleh Allah di jalan yang diridhoinya. Syukur-syukur apa yang terjadi pada diri kita itu benar-benar murni Allah yang menggerakkan, Allah yang menjalankan. Sekalipun ada campuran nafsu dari diri kita, semoga itu tidak mengurangi, tidak menjadi penyebab terhambatnya tujuan kita ke Allah, namun menjadi pelajaran yang sangat berharga, sangat penting buat kedepannya kita. Bapak-bapak, ibu-ibu yang saya hormati, ingkang kawula tresnani, kawula badhe matur sekedhik magayutan kalian perkawis-perkawis ingkang kita jalani selama ini, terutama tata cara kita selama ini mungkin dalam menyikapi seperti pada yang terjadi di Muharram bulan ini, tahun ini,
kita terutama dari murid-murid atau jamaah sini dianjurkan untuk belajar berpuasa. Mari di antara kita dalam menyikapi pada waktu kita mendapatkan perintah atau anjuran untuk berpuasa 10 hari, apa yang terjadi pada diri kita? Apakah kita dapat menerima dengan tulus, dengan legowo, atau masih ada kesan terpaksa karena diperintah oleh guru? Apakah sudah bisa memandang bahwa ini sesungguhnya datang dari Allah lewat guru? Ini mari kita lihat diri kita masing-masing, yang tahu pribadi kita masing-masing. Tapi ada satu rahasia yang mungkin selama ini belum pernah saya ceritakan di mata umum. Mungkin saya baru bercerita dengan sebagian teman. Dalam perjalanan selama ini saya sering mendapatkan pelajaran-pelajaran yang menurut logika, menurut kemampuan secara apapun itu mustahil dapat saya kerjakan, mustahil dapat saya jalani. Tapi pas pada waktu saya menerima perintah, itu pada saat itu saya oleh Allah itu dibikin nerima dengan legowo. Jadi nggak ada beban. Jadi pernah, dan ini cerita tapi ini nanti akan bermanfaat buat kita semua. Mungkin selama ini kita itu apa ya istilahnya mengukur itu pasti dari bentuk amalnya atau perbuatannya. Namun nanti ini beda ceritanya. Dulu saya itu oleh Allah diperintahkan untuk mengelilingi Pulau Jawa dengan jalan kaki. Pas pada waktu itu posisi saya ada di Tangerang, dan saya di sana ngajak istri dan anak. Nah, pada waktu di sana itu saya dapat petunjuk, dapat perintah suruh mengelilingi Pulau Jawa dengan jalan kaki. Nah, pada waktu saya dapat petunjuk, saya itu oleh Allah dibikin legowo, yo sudah siap mau jalan, nggak ada rasa berat, nggak khawatir nanti itu makannya gimana, nanti anak istri gimana, sementara anak istri di sana. Saya begitu dapat perintah itu oleh Allah dibikin legowo, tidak ada sedikit pun beban untuk menjalaninya. Nah, begitu terjadi seperti itu oleh Allah di stop. Jadi waktu itu cukup gak jadi jalan itu. Jadi ternyata rahasianya dalam menyikapi perintah-perintah Allah, baik yang langsung lewat hati kita kalau tak yakin dapat petunjuk dari Allah, ataupun lewat guru, itu mungkin kita itu tidak mampu melakukannya. Tapi karena kita itu sedikit pun dalam menerima itu tulus, nggak ada beban, nggak ada rasa suudon, nggak ada kekhawatiran. Terkadang itu sudah dianggap itulah ujian yang sebenarnya. Kadang cara lek nglakoni iki ora beres, lek nglakoni iki ora bener.
Ini karena pada waktu saat menerima perintah, petunjuk itu langsung menerima dengan legowo, dengan tulus. Itu sesungguhnya letak ujian yang sesungguhnya. Berarti Allah itu tidak butuh apa-apa, hanya butuh ketulusan, kelegowonan, keikhlasan. Ya, terus setelah saya itu nggak jadi, di stop sudah cukup. Baru beberapa tahun kemudian disuruh jalan, tapi semua difasilitasi oleh Allah. Mobilnya disiapkan, sopirnya disiapkan, perbekalan semua disiapkan oleh Allah lewat hambanya. Jadi saya sedikit pun tidak disulitkan, tidak diberatkan. Jadi wujudnya kita nongkrong tadi koyok malah koyok juragan, koyok bos sing duwe mobil sak sing duwiti kabeh malah dadi koyok istilah iku pembantu. Ini cerita. Nah ini semoga ini nanti bermanfaat karena memang belajar hakikat, belajar tauhid, belajar tasawuf, belajar rasa, belajar roh, ngaji roh itu memang beda. Nggak seperti belajar apalan, modal cerdas beres. Tapi hubungannya karo Gusti Allah ternyata itu seperti itu. Allah sedikit pun nggak memberatkan, nggak menyulitkan. Dan pada waktu itu dianggap saya dinyatakan lolos. Jadi jangan wis mingar ternyata mangkat gak sido wis dianggap beres. Dan di kemudian hari disuruh jalan semuanya disiapkan oleh Allah. Ini cerita. Terus yang kedua, ini pas pelajaran apes ino budu fakir. Nih, jadi pas awal-awal turun wejangan kita itu sesungguhnya sebagai manusia yang apes ino budu fakir. Nah pada waktu itu yang disampaikan, yang dibahas masalah ino. Jadi pada waktu itu saya itu ngomong bahwa saya itu lebih hina daripada kalian, daripada murid. Pada saat itu kita itu berbicara ngaji juga sambil ngopi. Di depan saya ada kopi diludahi oleh salah satu murid. Ludahnya itu putih, mumpluk itu di kopi. Jadi saya untuk membuktikan pernyataan saya pada waktu itu. Nek bener-bener gue ngakui lebih tinimbangane muridmu, kowe ngombe kopi sing didoni muridmu kuwi ora jijik. Nah pada waktu itu oleh aku tuh dibikin enggak jijik. Ya enggak enak, enggak jijik, ya los. Wis arep tak ombe disetok cukup. Enggak jadi disuruh minum, ning dianggap lolos. Sudah lulus. So ngaji nih, yuk jan-jane itu bener-bener tulus dari dalam. Orang kepeksa orang ngomong, ini nak sakit di ngono yuk serai so, ngono ping pisan tok. Gusti Allah aku jeki ping pisan. Dadi ora ono ulang ndak. Seketika itu dipikir lagu. Yo ora jijik, yo anak yo. Nah, sekarang kalau ulang lagi ndak bisa. Tapi dan Allah memberikan pelajaran. Oh ternyata rahasianya. Jadi kadang yang menurut kita itu nggak mampu karena sedikit pun kita tidak ada prasangka buruk pada saat itu. Ternyata oleh Allah ditolong dari yang nggak mungkin menjadi mungkin, yang mustahil jadi tidak. Itu kalau secara logika karena tetap jijik. Jenengane wedang kopine wireng idune putih mumpluk. Ora jijik ndak? Nggih. Kan yo jijik wong itu. Itu. Tapi setelah begitu kok yo dibikin ndak ada nek oleh Allah itu. Saya pengen seperti itu terus sebenarnya. Iso digawe ngono terus kayak gitu. Itulah cara-cara Allah ternyata.
Kalau Allah itu benar-benar memberikan pelajaran itu. Ya Allah sendiri itu yang menyelesaikan sebenarnya. Namun rata-rata kita itu nek wis ana perintah kok dapet wis meliwah sih. Waduh, nah ini begitu dapat perintah poso, waduh berat 10 dino. Ya boten. Nggih boten. Lho padahal janjane pada waktu itu misalnya iki wis butuh dijalani dengan legowo sik, naweton sik nan. Bismillah. Jadi malah syukur-syukur bisa menerima dengan syukur. Mungkin kan ngono. Mbok posone iki adalah batal iso dianggap lolos. Jadi setelah kita teliti dari perjalanan para nabi, para rasul, para wali pun ya ternyata seperti itu. Contohnya Nabi Ibrahim diperintah menyembelih putrane. Gitu. Niku nek Nabi Ibrahim iki mau ragu-ragu kesembelih tenan niku Ismail. Tapi karena Nabi Ibrahim itu menerima dengan legowo, dengan tulus. Itu. Nah akhirnya apa? Anak selamat ijeh untuk wedhus. Nggih betul. Ceritanya kan ngoten. Itu dari situ rahasianya teng mriku niku. Jadi nek didikan dari Allah nek nguji niku memang di luar kesadaran. Kode mak bedunduk. Ini hanya tapi ini ilmu. Jadi mungkin selama ini belum saya diizinkan cerita di depan jenengan. Ini bukan untuk sombong, tapi ini pelajaran. Jadi ini semua itu Allah. Karena pelajaran-pelajaran kenapa kita tuh dilarang buruk sangka. Pemenang nek karo Gusti Allah. Jadi kalau Allah itu yang memerintahkan, Allah yang menghendaki, Allah yang sekalipun menurut kita itu jelek buruk, ora ono sing elek. Nek Gusti Allah sing nglakok tidak akan merugikan kita. Jadi saiki awake dhewe mlaku apik ning karepe dhewe, tapi awake dhewe kaya kok dilakokne salah nih Gusti Allah sing nglakokne kira-kira apik ndi? Dilakoni bukan berarti itu kadang itu pelajaran untuk mengetahui ilmu yang sebenarnya dibalik yang menurut kita itu salah. Kan menurut kita salah, maka ilmunya durung cukup. Ini kalau sedikit pun tidak ada prasangka buruk dari Allah kepada Allah, oh ternyata kita tahu ketemu kebenarannya. Jadi memang pelajaran guna awake dhewe niku pelajaran laku bukti nyoto orang yang terima damel apalan. Ikhlas, jujur teman-teman. Wis tibane ning kejadian peristiwa ki konangan. Contoh ning ngene iki. Ini dikoreksi sendiri-sendiri dan nanti ditobati. Oh ternyata selama ini saya masih kurang pas, kurang benar dalam menyikapi pendidikan yang datang dari Allah lewat guru. Mes rata-rata mungkin wingi kira-kira sing bener-bener bisa nerima begitu dapat perintah kon poso 10 dino selama Muharram. Yang bisa menerima dengan legowo, dengan senang, dengan ikhlas, nggak ada beban, nggak ada alasan apa-apa, mungkin hanya kita mesti tetap muncul disik waduh poso 10 dino mau gawane ki akeh berat iki lho niki ya bener. Jadi kedepannya semoga ini menjadi pelajaran. Jadi saya tuh berkali menurut logika itu nggak mampu, nggak lulus. Nah kalau kon kerjaan ini raiso asli nih, nggak mampu. Termasuk selama ini kemarin 5 tahun kon ngurusi ibrati jin demit ibrit sampai iblis selama 5 tahun. Itu andai kata sedikit pun saya tuh memandang bayaran upah dari manusia, mungkin tidak akan mampu, tidak akan sanggup.
Jadi karena misalnya mengerjakannya saya masih memandang manusianya, apalagi sampai berharap dapat upah dari manusia. Itu saya yakin tidak akan mampu, tidak akan sanggup. Tapi karena dari situlah Allah semua itu Allah kan ya. Jadi yang asal pas mengalami datang berarti boh jin, boh iblis, boh apa sing luwih kuat kene sudah gak mampu, saya sudah mudah-mudah wis muga-muga gak kuat, ya malah kuat. Jadi inilah kalau kita sama Allah itu makanya agar senantiasa berbaik sangat berhusnudon, karena anak idza dzoni abdi bi. Jadi kadang cara Allah mengetes itu ya seperti itu, untuk menguji kesetiaannya, untuk menguji kecintaannya kita kepada Allah. Itu mosok sing api-api nggak mungkin gitu. Sehingga terus sing ranyen-nengke ngono kuwi sing kon nglakoni dikon loro, kon melarat, gitu, macam-macam masalah. Itu cara Gusti Allah mau ngetes endi kawula sing sejati. Ini sing bener-bener hamba, sing wong sing do ngaku hamba, sing sak bener iki sing endi to. Nalikan awake dhewe dilakoni kaya ngono kuwi mau. Kita dibikin sulit seakan-akan semacam-macam kowe datang bertubi-tubi, imannya tetap minimal ajek, apa syukur-syukur bertambah, apa malah saya ngelungkru. Itu baru ketahuan yang ngoten-ngoten. Itulah pelajaran yang sebenarnya yang datang dari Allah yang tidak kita sadari. Maka kita tuh dari dulu sudah sering diingatkan jangan mudah buruk sangka dengan kejadian yang menurut akal kita itu tidak baik, yang harus menimpa pada diri kita. Loro menurut nafsu gak apik, ngelih menurut nafsu gak apik, iya betul. Padahal sakit ternyata juga kebutuhan, prihatin kebutuhan, luweh kebutuhan. Nah termasuk kita itu jangan ini kalau diundake pelajaran nih kalau bahasa. Nek coro poro ahli makrifat datang Gusti Allah, wong-wong soleh. Niku cara bersyukurnya, nek coro bodone wong sing ahli makrifat, ahli hakikat, karo kaya awake iki beda. Nek awake iki nek bersyukur ya mangan-mangan, nyukur nikmat iki betul. Tapi kalau kita teliti, Kanjeng Nabi dhewe iki nganjurake cara bersyukurnya nyukuri apa? Karena dapat kemenangan, para nabi dapat kemenangan di tanggal 10 Muharram. Ternyata syukurnya beda karo awake dhewe. Nek hakikat syukur karo para nabi, para rasul, para wali, oh ternyata poso. Dadi malah sing bodho ki batine kan ngoten. Dadi nalika awake iki mau poso, itu yang dapat tuh hati rohani jiwane awake dhewe iki sing bodho. Ning nek wong kaya awake dhewe nek bodho ya sing mangan-mangan wetenge karo tutuke. Nggih mboten. Inilah. Nah, kalau ini termasuk diundake pelajarane. Kon latihan poso, kon latihan syukur karo Gusti Allah dengan puasa. Nah makanya hakikat selama ini kita belajar hakikat ini ngono-ngono kuwi ternyata pelajaran yang sangat bener. Dadi ini kembali lagi cobalah ditingkatkan. Dadi oh ternyata tulas tulus ikhlas kaya ngoten iki wau. Ketahuannya yo nek pas ono kejadian yo kaya ngene. Diperintahkan poso jajal piye. Kok sing ngerti ae dhewe-dhewe. Ki mboten. Tapi paling tidak oh ternyata aku iki goroh tulas. Ki mboten.
Ya nek awake dhewe iki ngene ya ora ngerti. Mengakune wae tulus, ikhlas perintah guru samina wa ta'na tenan apa ora dhewe. Dan pentingnya berhusnudzon terhadap guru, apalagi niki lah. Dadi digambarke kaya dene apa bergurune Pandhawa 5 karo Begawan Durna. Nggih mboten. Janjane Werkudara Bima niki wae karo Begawan Durna ajeng diblusukke. Nggih mboten. Ajeng diblusukne karo Begawan Durna iki mau kon golek susah angin. Oh jajan ati blusukake. Tapi karena baguse adape, baguse buru apa penyonone, tawataate, tawaduke karo baguse penyonone Bima. Sing ngecelik malah Durnane, Bimane hasil. Lah ngoten. Niki. Jadi makanya termasuk kunci awake dhewe iki nglakoni apa wae dadine apik lan orane hasile termasuk terletak pada prasangka kita sendiri. Kadang dibertanya kali guru niki yo apik tenanan ning penyonone wis elek dadine nggih elek. Padahal sing niki mau digambarake janjane iki asline guru niki mau sengaja nek niku malah Begawan Durna iki sengaja arep blusuke murite. Murite si Bima niki mah bener-bener tulus, gak ada pelangkok elek. Dadine itu ya apik tenan. Ya hasil tenan. Niki penting juga. Saged nabi. Jadi niki damel introspeksi kan ini penting ngerti. Wejangan kita tahu hasilnya dari mana yo nek pas ngalami hal-hal seperti ini pada waktu kita tertimpa suatu kejadian kan ngukur kondisi kita keadaannya hati awake dhewe iki piye batin awake dhewe iki piye niate awake dhewe iki piye wis bener tenan apa durung wis terus tenan apa durung saged nabi nggih bon gak masalah jengipun. Dan itu nak pengalaman-pengalaman aku nang ceritane kathah. Setiap pelajaran mesti ono ujiane dewi-dewi. Setiap undangan ono ujiannya pasti ada. Tapi sekali ngoten niku ujian Gusti Allah uji sepisan beres wis lewat ganti. Wis lewat ganti. Ini nek janjane menurut akal wis ora mampu kabeh. Cara kula kon ngerjakne pekerjaane iki wis ora bakal mampu. Mboten mampu wonten. Cara kon nglakoni wis kudu kon nempuh kanthi lakon wis ora mampu. Semoga ini saged bermanfaat datang panjenengan sedaya kanggo kedepannya karena memang kenyataannya selama ini sekian tahun kita dididik jadi akhir-akhir ini ketahuan. Jadi sesungguhnya dalam akhir-akhir ini berapa bulan kita itu janjane bener-bener wis perang batin, perang tenan karo pasukan Dajjal sing ora ketok tapi mudo ora sadar. Yo sono sing kadung maling ngalami bobrok ngalami ngene ana sing remek awake yo nek sing bobrok remek awake ngono yo gak apa-apa ning batine iki mau tetep lurus aman. Nah sing kadang-kadang sing ora krasa justru malah sing kena iki mau nafsu. Niki. Jadi selama ini mbuh jenengan iki yo sadar napa mboten janjane. Iki. Jadi dari sekian ratus nek cara di persentase niki tidak ada 30% sing dibahasakan niki wau aman. Jadi rata-rata kemakan. Nah mudah-mudahan dengan diri
wingi ling poso iki mau niate wis bener apa durung, Gusti Allah ki mau nganggep bagus. Gusti Allah berkenan untuk menghargai nawetune awake dhewe sing bener-bener diwujudke dalam bentuk poso tenanan secara lali ora mangan ora ngombe. Sekalipun pas awal-awal menerima iki mau cek rodok durung los ngoten gitu. Kula tenan belum bener tenan. Tapi semoga Allah berkenan untuk menambelinya. Memang itulah kondisi kita yang sebenarnya jan-jane. Nek kono lakoni ngamal ibadah opo wae apa meneh poso. Gitu ngamal-ngamal ibadah sing liyane kuwi wae nek kon lillahi taala kadang jabut. Nggih mboten. Niki pemeneh poso. Mugi-mugi mawon Allah tidak menyia-nyiakan apa niki wae nawetune kita dan bener-bener wis mbuh pira prosentasene yang Allah berikan apa yang sudah terjadi kepada kita kemarin dan masih besok pagi insyaallah 1 hari lagi ini benar-benar dapat puasanya dari Allah. Enggang salah jengipun niki juga bertepatan pas niki kahanane kubah utawa mulu nek wong Jawa ngarane iki mulu mustaka masjid niku kropos. Nah kok kula niku eling dadi mbiyen pas awal mulane kula angsal tugas saking Gusti Allah kan ngedeki Nur Alif ting pucuk lawu niku dintene Jumat Kliwon. Cuman sasine niki wau kula sing rada kesupen ning kados sing meh mungkin karena wekdal niku nggih ajeng menghadapi 9 September. Dadi yo insyaallah nggih mun dekat-dekat bulan Muharram wekdal niku. Niku pertama kali ken jumenengake Alif Nur Alif ting puncak lawu. Sakbatane Nur Alif niki wau dijumenengake lajeng napa mulu Serambi Mekah sing teng Aceh niki wau dipindah kalih Gusti Allah teng Jowo. Dadi mila wekdal niku isarae nek pertandane nek mulune Serambi Mekah iki mau wis dipindah neng Jowo maka pun Serambi Mekah akan terjadi bencana. Ya, insya Allah ya kaitannya kali tsunami. Dan nek cara basane mulu niku nek cara keraton kan wahyuni keraton. Nek keraton kerajaan niki wau nek wahyuni kerajaan niku pun oncat. Keraton akan runtuh, kerajaan akan runtuh. Dadi niki mulo niki wingi kula eling udah pas kok niki pas nggih dina Jumat Kliwon pas ngleresan tanggal 11 Muharram. Niki mungkin niki sedaya niku saking Gusti Allah. Kalau dielingne kalih Gusti Allah peristiwa niki waktu dadi nyebabke terus sok dumehake sok ning pas iki ning 10 Muharram. Dan ini sebenarnya mengandung makna yang besar tapi tidak bisa saya ceritakan. Biar berjalan besok kita semua yang akan menyaksikan. Tidak bisa diceritakan makna yang terkandung yang tersirat dengan cara wujud iki mulu sing arep dipasang. Dipapake gangge hati mulu sing biyen. Jadi nanti ada rahasia apa di balik ini semua saya tidak bisa menceritakan. Tapi biar Allah sendiri nanti yang menunjukkan dan kalian sendiri menyaksikan.
Oh, rasa perasaan pengen aku dengar, tapi juga dibeber, tidak akan saya ceritakan. Itu ajar berpikir. Nek cara iki nang masjid niku nek iki mulu niku mustaka nih. Nek cara raja niku mahkotane. Ngoten niku. Yo nek cara mahkotane masjid yo sini. Masjid itu adalah simbol. Dan ini bulan dan bintang. Ini sudah dimaknani bulan niki wae simbole pemerintah, bintang itu simbolnya ulama. Bulan simbolnya umarok, bintang simbolnya ulama. Pon niku mawon. Kalau saling sarang pikir nyuwun datang Gusti Allah, sedaya kita wangsulaken datang Gusti Allah, kita semua hanyalah sebagai saksi sebuah peristiwa. Nanti di kemudian hari mau gimana, kita hanyalah saksi, tidak bisa menentukan. Cukup berbaik sangka. Paham nggih? Bismillahirrahmanirrahim. Fi kulli halin wa nafasin. Bapak-bapak, ibu-ibu yang saya sayangi, bahwa sesungguhnya semua tingkah laku, gerak-gerik dalam bentuk perbuatan yang terjadi pada zahir batin kita itu wujud dari sifat Rahman dan Rahim ya Allah. Itu wujud dari sifat Rahman dan Rahim ya Allah. Wujudnya Rahman setiap wong sing dikei urip mesti dikei bisa bernapas, mbah kuwi beriman dan ora beriman. Yo sing ora iman kae yo iso berbuat apa wae. Mula wujud sanga rahmane Allah kang nyata. Adapun sing wujud rahime Gusti Allah kanggone wong-wong sing beriman karo Gusti Allah, wong sing beriman karo utusane Gusti Allah, entuk rupa kanugrahan sifat-sifat Gusti Allah liyane. Dadi bismillah kelawan asma-asmane Allah. Bisa berbuat sing hak, bisa ngomong sing hak, bisa nonton ningali sing hak, bisa berpikir hak. Iki mau wujud rahime Allah, entuk al-haq Gusti Allah. Nah, wujud rahimnya Gusti Allah akeh, bisa 99 sifat itu terjadi atau Allah berikan kepada hamba-hambanya. Mula ora aneh para nabi, para rasul niki wau lamun budi pekertine niki wau bagus. Mulya sebabnya apa? Iku jelmaan atau wujud dari sifat-sifatnya Allah yang ditambahkan melalui para utusan Allah. Iku wujud rahime Allah. Dadi nek ora entuk rahime Gusti Allah sing rupa sifat-sifate Gusti Allah sing nggokake disilehake karo kawulane, tentu ora ana wong suwiji sing bisa berbuat ikhlas, berbuat sabar, jujur, temen, tekun, amal soleh, berbicara bagus, berbicara benar, tidak. Jadi kita harus benar-benar, selama ini kita nggak menyadari, nggak memahami. Awak dhewe iso obah iki mau, kadang jero mongso awak dhewe sing iso obah. Belum sepenuhnya menyadari bahwa kita itu bisa bergerak sesungguhnya karena Allah
yang membuat kita berguna, bisa berbicara, bisa berbuat baik dan lain sebagainya. Dan itulah wujud nyata dari sifat Rahmani Allah. Amal-amal soleh sifat-sifat yang terpuji itu wujud nyata dari sifat Rahimi Gusti Allah. Ini jadi mulai rodok dipahami meneh. Ini penting, oke? Jadi mungkin selama ini awal diri mengucap-ucap Bismillahirrahmanirrahim, ini belum tahu wujudnya. Ini yang pertama. Yang kedua, ini termasuk rahasia dua kalimat syahadat. Sesungguhnya dua kalimat syahadat itu ibarat senjata sing multiguna. Lah sak jandane awake dhewe iki asline mekon dadi seksine Gusti Allah. Jadi misalnya kita minta pertolongan sama Allah karena dimintai tolong sama temannya yang sakit. Jadi sebelum bersyahadat kita sudah bersaksi terlebih dahulu, ya Allah, saya bersaksi sesungguhnya hanya Engkau yang bisa menyembuhkan atau memberikan kesembuhan kepada saudaraku ini. Setelah itu bersyahadat. Jangan-jangan itu syahadatnya wis kesaksian. Jadi senajan sing diwaca ki tok wis syahadat. Tok ning sejatine tergantung limisi. Itu aja dianggap remeh nggih. Napa meneh syahadat sing pun ditalkin niku luwih apik nek kanggo sarana wasilah ndonga. Cara insyaallah roh areh nure mun dipapanke teng ati. Niki dadi niki sekedhik kula bika. Janjane niku intine kabeh awake dhewe kon nyekseni. Sing iso nyembuhke misale ana kena kegangguan sing iso ngilang nyingkirke gangguan. Dadi mokono ngolah keyakinan, ngolah keimanan marang Gusti Allah sangat benar-benar dibutuhkan sekali. Jadi aja apa ya miro nek sing diwaca syahadat ki mesti isine ya minggu kuwi tok, tergantung ning ngarep ngisi. Kita tuh hanya kon nyekseni marang mukjizat-mukjizate Allah, marang kekuasaan-kekuasaane Allah. Lah nek cara wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah sebagai bukti contoh mukjizat-mukjizat Allah yang sudah pernah diturunkan kepada baginda Muhammad Rasulullah atau kepada para nabi yang lainnya. Jane asline kon nyekseni tok asline iki, mung angel. Awak dhewe kok dengan nol kayak kadang-kadang susah aja. Keakuannya itu masih tinggi. Keakuannya itu masih kuat. Jadi dimingkon nol ke nol bener. Mingkon dadi seksine Gusti Allah. Marang apa sing bakal Allah kersakake, marang apa sing bakal Allah kerjaake. Mbah sing melalui awake dhewe utawa wong liya. Nah niki. Dadi jane wis ora repot-repot kudu ngapalke dawa-dawa, intine entek-enteke kok dadi saksi akan kebenaran sifat-sifat Allah. Niki iso 99 iki mlebu misale awake dhewe ibaratnya butuh perlindungan, butuh pertolongan, 99 iku lah. Gusti Allah itu sudah mengenalkan dirinya, Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Qudus. Lah tinggal kita itu mau menjadi saksinya apa enggak. Jangan malah ingin jadi pelaku. Jangan malah merasa yang kita bisa berbuat. Jadi malah salah, jadi malah sekutunya Allah. Ini jadi niku
dikembangne. Contoh sedikit, dadi misale jane yo sing diwaca syahadat sing dijaluk kepengin nyekseni Al-Ghafari Gusti Allah. Sing sedulur kepetengan ingin bertaubat misale. Awak dhewe iki mau ndongaake supaya taubate kancane awake diterima karo Gusti Allah. Awak dhewe dengan mengucapkan 2 kalimat syahadat bisa. Ya Allah kula nyekseni. Jadi at-tawwabnya Allah, Al-Ghafarnya Allah, bahwa Engkau benar-benar yang maha pengampun ya Allah, Engkau dat yang maha menerima taubat ya Allah. Bahwa dia mengucap asyhadu an la ilaha illallah. Ini jangan isine kesaksian yang Al-Ghafar Allah bisa. Saged nampi. Oke. Dadi niku janjane syahadat niku tidak ada kalimat yang lebih utama selain itu. Kalimat sadurunge Gusti Allah nitahke makhluk kalimat kuwi wis ana dhisik. Dan onone bumi langit saya sini dunia akhirat saya sini itu sebagai bukti adanya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Onone bumi langit saya sini iki mau sebagai bukti sifat-sifat Gusti Allah sing wis Allah terangake lewat Al-Qur'an utawa lewat hadis-hadis Nabi. Iki napa kuwate iman, kuwate agama tergantung kalih syahadati. Ingkang salajengipun rahasia dari kita berhadiah Al-Fatihah. Kita hanya menceritakan dari apa yang sudah saya alami sendiri. Jadi apakah bener ana manfaate awak hadiah Fatihah lu poro-poro sing wis secara fisik tidak ada di muka bumi ini. Jadi dulu awal mula, jadi mulai kula niki wau diperjalankan kali Gusti Allah nalikane teng Jakarta. Jadi juga niku terjadi di bulan Muharram. Biyen saderenge niku setiap kula nglakoni poso wiridan apa wae iki mesti mergo karepe. Nglakoni ijazah, iki ijazah wacane ngene, posone sakmene kanggo ngene. Nah pada suatu ketika saya dipentokkan karena Gusti Allah, jadi saya dihadapkan dengan orang sakit yang insya Allah pada saat itu ibaratnya kena kuno-kuno. Saya dimintai tolong untuk menangani dan pada saat itulah ibarat kata saya benar-benar dilek nih karena Gusti Allah. Jadi banyaknya ilmu yang sudah saya jalankan selama kurang lebih 17 tahun itu ternyata ora kena gawe andalan, ora iso gawe ngeramungi masalah. Dan itu mulai saat itulah mulai tersadar. Pas bulan Muharram kula niki wau pokoke pengen poso, ning posone wis beda karo biasane. Posone wis poso ora krana apa-apa, ora kena sapa-sapa wis tujuane mek Gusti Allah. Lah selama puasa niku digerake isine mengko hadiah Fatihah karo para nabi, para rasul iku kabeh sing kula ngerteni niku klebu wong mukmin, kelpongso wong saleh. Kula hadiah Fatihah mawon. Dan tidak ada niatan aku hadiah Fatihah menentuk barokah karo mai lemburin ndak. Saya berhadiah Fatihah itu sebagai ungkapan terima kasih. Matur nuwun karo para-para sing wis padha berjuang nyiarke agama Islam. Karena berkat perjuangan beliau-beliau itu saya bisa mengenal agama. Jadi waktu itu tujuan ini kayaknya sebagai ungkapan terima kasih wujud matur nuwun karo mbah-mbah sapa wae pokoke sendiri. Para pejuang-pejuang Islam. Nah, mulai niku sudah mulai
diperjalankan karo Gusti Allah teng arah-arah tauhid, teng arah-arah hakikat. Tahun 92 kalau nggak salah saya mendapatkan La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Tahun 98 mendapatkan syahadatnya. Andai kata hadiah Fatihah karo poro-poro itu tidak ada manfaatnya, tidak ada apa istilahnya ini kok gak nyambung, ya saya tidak akan mengenal Allah, karena semenjak itu saya tidak pernah berguru dengan siapapun, tidak pernah belajar ilmu tauhid dengan orang yang hidup, tidak. Dari situlah perjalanan, mulai dapat bimbingan-bimbingan tauhid, mulai dikenalkan dengan Allah. Nah kalau memang itu sesat, itu tidak benar, ya otomatis saya bukan semakin kenal sama Allah, tentunya akan semakin ingkar sama Allah, jauh dengan Allah. Tapi kenyataannya sama sendiri juga bisa merasakan apa yang saya dapat. Jadi ini kita pakai dalil nyata, ayat nyata bukan katanya, tapi saya sendiri yang menjalankan, dan hasilnya jenengan sendiri juga bisa merasakan. Yang terpenting dalam kita itu kita bukan semata-mata wasilah, tapi berhadiah Fatihah. Padha karo awake dhewe iki sedekah Al-Fatihah. Asal niate lillahi ta'ala sampai. Sebab keikhlasan niku sing dadi ruwe. Dadi nek awake dhewe niki berhadiah Fatihah karo sapa wae. Asal kita itu tulus, niatnya tulus, bukan karena ingin dapat karomahnya, barokahnya, hendak, insya Allah akan disampaikan oleh Allah. Ini, dan kenyataannya hasilnya akal saya gak bisa menjangkau, tapi nyata. Jadi kita berdasarkan fakta mawon. Asal sing dadekne terasat ki niate awake dhewe. Nah awake dhewe arep sedekah harus sapa wae. Sedekah ora rupa pangan tok. Roh-roh sing wis hidupnya itu di alam roh. Niku sing dibutuhne ya roh-roh ayat-ayat Allah. Lah untuk menurunkan ruhnya ayat-ayatnya Allah atau nurnya Allah dalam kita melaksanakan syaratnya dengan penuh ketulusan, penuh keikhlasan. Nyambung, karena sing hubungan nanti roh antar roh. Jadi nek sing wis berbicara roh, hubungannya nyambung kali roh itu nggak ada sekat. Nah ini, jadi mulai yang terbelah, pun jadi rasa-rasa dewi. Jadi nek sing tak lakoni iki mau salah, tersesat, tertolak, ya tidak akan mengenal Allah. Dan kenyataannya, ya, saya sendiri merasakan ilmu tidak pernah mencari kemana-mana, didatangkan sendiri oleh Allah. Dan tidak pernah berhenti ilmunya Allah, terus Allah berikan, terus Allah turunkan. Nah ini saya bermaksud untuk memotivasi jenengan. Jadi kalau benar-benar kalian kita benar-benar jalan di jalan Allah dan benar-benar mengandalkan Allah, tulus, ikhlas, Allah tidak akan pernah membiarkan kita dalam kesesatan. Allah akan mendekatkan ilmunya. Jadi ilmu yang mencari wadah, bukan kita yang mencari ilmu. Sesungguhnya ilmu lah yang mencari wadah. Nah maka selama ini kita dididik, dikenalkan sejatinya awake dhewe. Awake dhewe iki sebagai manusia apes ilo butuh fakir. Mungkin ini belum sampai benar-benar terasa ke dalam betul. Itu sebenarnya termasuk salah satu cara untuk mempersiapkan wadah. Awake dhewe nek butuh tenan, apes-apes tenan, lemah-lemah tenan, fakir-fakir tenan. Baru ilmu ni Allah digelontorke, kepunyaannya Allah diberikan.
Itu yang mendatangi kita, bukan kita yang mencari. Mingkon nyape wadah, kadang awake kon ngilangi keakuane susah. Kon ngakoni bener-bener bodoh angel. Kon bener ngakoni lemah, ino, fakir itu susah. Padahal ini cara. Jadi ilmu dari Allah itu akan turun, akan datang, didatangkan oleh Allah seperti hujan. Lamun awak dhewe iki mau bener-bener bisa nol ke tenan. Ilmu Allah ini ngampuk. Sing nang dunya iki nang kitab iki dudu kuwi. Ilmu Allah ora ana perlu sing nang kitab iki jejarine kabeh. Itu menerangkan, menjelaskan cara-caranya untuk mendapat ilmu yang sebenarnya. Ilmu yang sebenarnya disimpan di Lauhul Mahfuz di sisi Allah. Itu akan diturunkan dalam hatinya. Di hatinya orang yang beriman yang bersih itu akan menjadi tempatnya, gudangnya ilmunya Allah. Inilah rahasia dari dibalik pentingnya mengenal Allah, mengenal diri kita sendiri. Jadi kita berbagi pengalaman, bukan ini masalah kesombongan. Wajar sing darane guru cerita karo murid-muride. Ini bukan berarti kesombongan. Ini sebagai wujud syukur dan itu bisa dipraktekkan. Itulah hati harfate sapa wae wis sing tulus syarate. Bahkan kabeh jami kekuasaane Gusti Allah dunia akhirat jami ya wit-witan barang ya mudeng. Kan ngoten. Makhluk-makhluk Gusti Allah mudeng. Selama kita itu melaksanakannya dengan penuh ketulusan akan disampaikan oleh Allah. Itulah yang cerita. Semoga bermanfaat buat kita semua, buat panjenengan semua, untuk menjadi motivasi. Gusti Allah butuh wong pinter, butuh wong hebat, butuh wong kuat. Niki. Jadi kelebihan para wali-walinya Allah itu diberi sifat tulus, sifat ikhlas, tulus, rendah hati. Iku. Jadi ukurannya para wali orang sing hidup ati sing miber. Platok ora apa-apa bukan. Jadi kita bisa melihat itu termasuk orang-orang pilihan Allah dari sifat-sifat itu. Wong kok tulus, wong kok sabar, wong kok jujur, wong kok teman. Itu. Ini penting. Jadi jangan menilai seseorang hanya dengan kebiari. Kadang wong kete ora menjaji jebul kasih Gusti Allah. Kete wong mlakune wis ngidam balik ora penyet. Ngidandut ora belet. Dan ini wong kok tulus. Wong kok sabar, kita harus atur jempol nih. Niku mboten sembarangan. Berarti ngukur melihat itu dari situ. Jadi aja gumun karo wong sing sekti. Nek kowe jono aku nih. Aja gumun karo wong sing pamer ibadah akeh ning jono aku nih. Kita wajib hormat, tawadhu senajan wong ketok iki bodho ning tulus atine. Niku mahal. Bukan lagi sekedar wasilah itu sedaya lebih mudah untuk mapake awake dhewe iki belajar bener-bener diprok ning ngarsane Allah. Jadi bismillahirrahmanirrahim. Ora itu bismillah Gusti Allah dikira ubah ora iso ngopo-ngopo. Dadi ora ana pantes-pantes babar blas, aja ana kesombongan dalam diri kita. Gak ana sing patut disombongne sing awake dhewe. Inna rana rahman rahim Gusti Allah wis ora iso apa-apa, ora ngerti apa-apa lan ya
liyane. Ki monggo wis pokoke sing napa sakelingan rakyat sedina sewengi dudu ana kelonggaran hadiah Fatihah karo para-para sing tulus. Nggih. Niku semoga wong sing senengane berusaha tidak tahu kita itu mau dapat anugerah dari Allah lewat jalur mana tidak ngerti. Makanya juga selama ini kita itu dididik agar menjaga niat dan tujuan dalam setiap beribadah. Kon bener-bener lillahi ta'ala, sing bener-bener kon tulus, kon krana Allah, tujuane ming Gusti Allah, gak ono tujuan-tujuan liya. Wis dijamin tidak akan tersesat. Ini penting. Jadi masalahnya kalau digawe dulanan. Dan itu juga semua itu berdasarkan apa yang sudah saya alami, yang saya rasakan. Oh, maksudnya karena tujuannya Allah. Logikanya begini. Nah, saumpamane kula niku dereng dipethone kalih Gusti Allah. Kira-kira iso nerangi sifat Allah mboten? Kan ngoten logikane. Kula mboten nate maca buku cerita-cerita dari semain tahun 90 niku. Biyen kula mondok Bali mboten beto kitab. Wong sakniki mon pirang-pirang tahun jenengane nyenggol Al-Qur'an niki wau maling mulai nyenggol buka maca mboten nate kober. Tapi nopo sing tersampaikan lewat lesan niki wau bener nopo salah jenengan rasake dhewe. Jenengan praktekne ana hasile apa ora. Kenyataannya sudah sekian tahun ilmu terus datang tidak pernah berhenti. Dari mulai awal perjalanan 92 itu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Lho kena ngopo? Nek umume wong iki kok mung la ilaha illallah tok. Ning kok aku entuke kok la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ternyata rahasia sendiri. Dadi nek dikira iki mung la ilaha illallah tok, nek sampai terjadi jadab tenanan iki ninggal Muhammad kadang lakune cara wis kuarek ada iki ketok. Kadang koyo ketok koyo wong gendeng ya ta wis. Tapi dengan diimbangi Muhammadur Rasulullah sing jadab dadi sing bener-bener kumandel-mandel karo Allah ki batine ning pikirane tetep menungsane sebagai manusia sosial tetap jalan. Wae kerja ya kerja, wae gawe but gawe tetap jalan. Ning batine tetep nyambung karo Gusti Allah. Itulah rahasianya nek dikira ning la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Itu ada hadis tapi nek kok terangne makin dadake menggo niate. Ini kok ada keterangan kiamat. Nek dikir la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ping sakmene. Sok bakal ngene niku wonten. Tapi mangke nek kula genahke kuwatir ganggu niate jenengan sedaya. Mula percaya mawon, mboten usah kuwatir nggih. Dadi kenapa saya tidak suka menjelaskan iki manfaat ini angel nek mau dijelaske. Iki ya gumene iki arep ngilang iki susah. Nangger kelingan kuwi terus dadi kelingan keterangane kanggo ini. Lah untuk tulus itu susah. Maka saya tidak mau menjelaskan masalah ini dibaca ini kanggo ini tuh ini ndak. Pengalaman Kolombia nyatane wangel tenan untuk kon belajar lagi ta'ala susah. Sementing saat ini kita itu kon belajar istiqomah zikire elingi. Tapi tidak istiqomah dalam satu bentuk kalimat. Kudu maca iki terus ngoten. Kecuali dikir nafas beda lho nggih.
Nah saya pikir nafas Allah niku semuanya niku setiap ngirup bola nang wedok sing mugi-mugi mun sedaya mun menampi untuk dikir nafas nyedot ngirup oksigen lewat hidung niku nalikane menghembuskan Allah. Dadi nalika dihembuskan lafal Allah kaya oksigen sing disedot iki mau disalurkan ke seluruh tubuh itu Allahnya. Dadi bukan dibuang. Dadi Allah niki dihembuskan Allah kaya dialirkan ke seluruh aliran darah. Ora sing dereng melampah niki mangke segera untuk belajar, untuk dipraktekkan, diamalke, ditindak. Jika misalnya awake dhewe iki mau ora akeh kesempatan untuk duduk berzikir, tetap dikira jalan nalikane ada aktivitas. Zikir hu Allah, hu dari kalimat huwa itu dia Allah. Hu Allah, hu Allah. Nah sing dereng nampi mulai dalu niki dan seterusnya mulai dipraktekkan. Nyedot dadi awake dhewe kepengin piye esuk kapan wae sewaktu dibelut karo Gusti Allah bisa eling karo Gusti Allah ini awake dhewe iki ora belajar dari sekarang ndak bisa. Dadi nek kok tandane nek wis bener-bener mlaku tanda dikir hu Allah ki nawane wis mlaku nalika awake dhewe iki mau tangi turu melek mripate iki wis langsung jalan iki berarti wis mlaku. Nah insyaallah selama tidur kita juga berzikir, nafas keluar masuk terus zikir hu Allah. Jadi bukan kok Allahu dari kalimat lafal Allah hune iki harokat doma, tapi dari kalimat huwa mergo disukun wawune dadi hu niki wau domir dia Allah. Allah. Tapi nalikane Allah iki Allah ora dibuang nang jaba enggak, tapi disalurkan ke seluruh aliran darah. Mau salurkan sing koyo diembuske ning semua organ. Jadi tetap kudu wong nek arep mulya arep muti kudu berusaha. Ora iso langsung jalan. Sing biyen kula awal-awal ya susah, tolong sasi kayak melaku, pemane biyen kuwi dari asal syahadat riyen. Zikir niku riyen, latihan niku riyen, kayak entuk syahadat. Dan asale iki wau, kanca-kanca kudune luwih gampang sebab apa untuk didikan wis diresiki dhisik, wis entuk bekal dhisik. Nek gelem bener-bener menjalankan insyaallah lebih cepat mungkin terasa sampai 1 bulan wis jalan. Lah niki lah. Dadi biyen kula niku aja ngono ya luwih ngrekoso tinimbangane sampean. Jenengane bubak alas niki. Beda karo wong sing wis arep nampa dadi mateng. Benten. Niku lah perjalanan niku mon piye lajeng dikir nafas Allah niki wae. Perjuangan niki. Biyen ning Jakarta karo nyuci piring karo dikir terus napase gedung lali kelingan meneh kedadak gek dikir meneh kula eling-eling kurang lebih 3 bulan nembe melampah tangi turu ke wis jalan dan iku mangke pun menyatu antaranya. Kalau sudah sampai tingkatan ikhlas ini mau muncul, insya Allah rohnya kalimat hu Allah itu turun dan menyatu dengan nafas. Makanya secara otomatis, maka begitu setiap ambekan, wis jalan, wis hu Allah niku pun jalan. Sekaya dia mau cerita, tetap niku jalan. Insya Allah benjing tasih siam nggih. Mugi-mugi napa bener-bener pikantuk siam saking Gusti Allah dan ada kasih. Aten saking kawula
mungkin apa ingkang cerita mungkin mau saged nambahi wawasan dan jadi ilmu kangge kita sedaya. Ihdinas siratal mustaqim. Ihdinas siratal mustaqim. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal anbiya'i wal mursalin. Wassalamualaikum warahmatullahi